semua. Halo, mahasiswa Universitas Terbuka yang membanggakan. Selamat datang dan bergabung dalam kelas pembelajaran mata kuliah metodologi penelitian. Mata kuliah ini bersifat praktikal yang bersumber dari berbagai aktivitas belajar yang Anda alami dari berbagai mata kuliah sebelumnya. Sebagai seorang calon sarjana, Anda diwajibkan untuk membuat dan menghasilkan satu karya ilmiah yang bebas plagiasi, bersumber dari permasalahan atau topik yang relevan dengan keilmuan program studi yang Anda tempuh. Artikel ilmiah yang Anda buat akan diunggah ke ekspositori UT atau ekspositori Rama Kemendikbudristek. Saya sangat berharap Anda mengikuti setiap sesi yang tersedia dan diberikan kemudahan untuk mengikuti seluruh rangkaian aktivitas tutorial online mata kuliah ini. Sukses selalu untuk kita semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan terima kasih.